Viimase aastaga on sülearvuteid muutunud mänguritele palju atraktiivsemaks. Kui näiteks 2 aastat tagasi oli tippklassi rüperaali videokaart oma lauaarvuti ekvivalendist 20% aeglasem, siis tänapäeval on nad peaaegu võrdsed. MSI on olnud selles retkes tüüri juures algusest peale, aga et asi huvitavam oleks nende jaoks, on nad alustanud erinevaid koostööprojekte mänguarendajatega, näiteks Ubisoftiga. Täna vaatame üle veidi teissuguse välimusega kaasaskantava masina, mis oleks mõeldud just kui sõjaväelasele. MSI GE62VR7RF Camosquad on ülivõimas sülearvuti, mis on oma disaini osast kõvasti võtnud inspiratsiooni ühes selle aasta kuumemast tulistamismängust Ghost Recon Wildlands. Selle arvutiga tuleb kaasa ka terve hunnik vastava disainiga esemeid. Ghost Recon Wildlands, kus kõikide seni ilmunud ning ilmuvate lisadega, vastava välimusega selja ja läpaka kott, veepudel ning ka mitu teemakohast laibaketti. Sülearvuti ise on oma klassi üks parimaid. Südameks on 4-tuumaline i7-7700HQ, mis jookseb 2,8 GHz. Videokaardiks on Nvidia GTX 1060. Kuigi tegu on vaid 3 GB videomälul põhineva versiooniga, siis Full HD resolutsioonis ei ole vaja graafikas kompromisse teha. Graafiline kiip on piisavalt võimas, et kogu 3 GB-sest mälupuhvrist maksimum võtta. Operatiivmäluks on 16 GB kiire DDR4 RAM, mis jookseb taksagedusel 2400 MHz. Kuigi eelmistel aastatel ei olnud operatiivmälu kiirus mängudes nii oluline, siis nüüd on selgeks saanud, et kiirem RAM aitab hoida kaadrisagedust palju stabiilsemana. Andmekandjateks on 256 GB SSD operatsioonisüsteemi ja kõige olulisemate programmide jaoks ning ka 1 TB kiire kõvaketas mängude, filmide ja teiste suurema mahuliste failide tarvis. Portide toetus on masinal samuti viisakas. 2 USB 3, 1 USB 2 ja 1 viimasel ajal aina populaarsemaks muutuv USB tüüp C port. Soovi korral saab arvutile lisada ka kuni 2 monitori läbi 1 HDMI ja 1 mini DisplayPort väljundi. Akukestvus jättis meid selle mudeli puhul ootama paremat, eriti mängides. Põhjusteks võib nimetada ülivõimsad protsessorit ja graafikakaarti ning ka väikest akut, mida oleks võinud suurendada näiteks DVD lugeja arvet. Kes seda enam ikka kasutab? Jõudluse poolest on rüperaalaga muljet avaldav. Kõikides populaarsemates mängudes suutis masin hoida stabiilselt 60 kaadrit sekundis, maksimum või väga kõrgetel sätetel, mis peaks rahuldama ka kõige nõudlikumaid mängijaid. MSI GE62VR7RF Camosquad on MSI ja Ubisofti poolt koostöös arendatud erimudel, mis on silmapaistva disainilahendusega mängurimasin. Tegu on korraliku arvutiga, mis suudab kõiki videomänge piisavalt hästi jooksutada ja seda mitte ainult sellel aastal, vaid ka järgmistel. Välimuse eelistused on muidugi subjektiivsed, kuid antud arvutiga avalikus kohas mängides on tähelepanu garanteeritud. Kas me juba mainisime, mis kõik selle arvutiga kaasa tuleb?